Aipé médírpénam doyingko régama sé Bektula dangné tani sok aminém émtung Dipen Payengé. Bík dolung Lakhimpur district, Dhakuakhana, Bebejia, Borkhamukh, Morasapuri dolu dokkai. Bí nédém gíbola andarasop gítungai émdak. Pítung abo émdak mane just mane adha ghonta dung abo émdak na buluk gípako station do. Odok agodopé mane station kolo bí pesap kuililaya, doba do mane gíkur gímur sula mane bí station do gílíktomdak sékomsin lupa sumapé latrine gílínggala. Émpila mane supak tani dém madasin mabek kuma bidung, sékai okolai jodi kabek tumílosin. Sé phone number tayo so billetung, sé number so mane jogajog koi bite kuika. Mai yumadom tani dé émpé bagam gílíkla gípakla, yokpakla, bík gíjon ajonin bíkné ngommangin kaptak ritakla dungku supak station bí, matak mayakla. Jate jen sé tani sém okolai ríksimíl contact koi bila, jate jen bíkné ngommang padokupé, bík tani ké ríksula dokupé, sé phone number sok. Tani dok logot do mane supak mobile sin kamang, mamur kong sin kamang, mane aipé hubida rakbo supak bím. Bík gíjon ajon kírídén mane mayum ko yumbung bím, yumma roma makolo mane upai kama bikabong. Sé video sém aro, sé video sém mane appíng share ko, share bilangka jiman pare tani sém jate jen pala dokupé, bík gíjon ajonin aipé hubida kabong, mayum ko yumbung yumma doma magolo, odom madung, odom madung, pangkuma bidung, mobile-o nai bík athot, poisa patio nai, তেনেকে মানে এনেকুৱা অৱস্থা হৈ গৈছে। Jate jen sé tani sém mane ríksula dokupé appíng share rík bilangka jate ríksumíl call koi bilangka, phone koi bilangka sé number. Bík gíjon sunam tani kírídok call record ko ajok tallíko polai baru. Émpémílo atai tani dém parong kubolang. Ma tani dém parong kubolang émdun na. Pangkumara, pangkumara. Mayum ketat kabiyokka na? 5:30 ro. 5:30 ro, nolu 24 tarik dém gídungani. Bík yokko station do amin dokkan? Visakhapatna? Visakhapatna ro yokka na? Visakhapatna. Mobile চবাইল একো নিয়া নাই ন? মোবাইল চবাইল একো নাই আছে। পইচা পাতিও একেবাৰে নাই চাগে? নাই, 1 টকাও নাই। অ, নামটো কি আছিলে? দীপেন পায়েং? দীপেন পায়েং। মৰা চাপৰি আছিলে ন? মৰা চাপৰি। লগতে মানুহজনী আহিছিলে ন? অ, লগত মানুহজনী আহিছে। এতিয়া বি মানে মোবাইল চবাইল তেনেকে পইচা পাতি নিয়া নাই। নিয়া নাই, নিয়া নাই, একো নিয়া নাই। মানে ইঞ্জিনটো চেঞ্জ কৰোঁতে মানুহটো মানে নামি গ'ল ন? অ, ইঞ্জিনটো চেঞ্জ কৰোঁতে নহয়, ইঞ্জিনটো চেঞ্জ কৰি মানে মাথাটো এক চাইডত আছিলে, এক চাইডৰ পৰা আকৌ মানে এইটো মাথালৈ গুচি গ'ল নে ক'ত গ'ল নে পাত্তা নাপালে মানে, এইটো কাৰণে আকৌ সুধিব কৈছে লেট্ৰিনৰ ভিতৰত বুলি কৈছে, মানে এইটো লেট্ৰিনৰ ভিতৰত নাই। এইটো কাৰণে তলতে নামি গ'ল নেকি, ইমান মোৰ দিব নাপায়। অ, supak mane nolu mayum kobo yumma roma marung kobo nai? Marung kobo na, mayum sin gulalang kula makaku na. Pasokuma aro ke bele Visakhapatna mane bill ka poi kubo na supak. Etiya supak nolu mane nok logoton bík nang sin dungkubo nei milbot yok, yok. অ, মানে appíngé supak tensionত বহুত আছে আৰু, নহয় জানো? বহুত আছে, সবে টেনশ্যনত আছে। বাৰু ঠিক আছে, মই এইটো এতিয়া মানে মই Facebookত আপলোড কৰি দিম আৰু দেই। ঠিক আছে, ঠিক আছে।